Gari, gari, motor gari dei enta. Gari, motor gari. Motor gari ku. Mane wala. Apa sih ya, Kap? Oh, lapta. Dak abi ke yo. Nangli nangvek ning thok. Ronghang asor. Hah? Ekuli hang onte. Hala kali. Tahu. Army. Nge, so thak ang tur bang. Ha? Ano pangsan dulu? Ini hala, ini hala, hala, hala. Ophang, ophang ma. La kali ki. Ladak bang. Ladak ophang. Langpong, langpong. Lapu ji bo. Oh, lapu. La dei oktang. Oktang dei. Oh. La bang. La bang. Aisa baban lang dei ni. Ju, dang, dang, ju. La, ju. Oh, dang bang. Oh, dang lo. Oh, dang lo. Par ka, oke, dang. Ujar pupu arbi arbi. Oh. Oh, tolo dang. Bang, kita dong si awan bang na. Si gunung bela. Ai. Inon tadi ko. Betul tadi ko. Betul ne. Karleng pulo. Karleng pulo la. Karleng thang sebelum tu. Ini. Camera phai put pa bang, pan, pan. Pini ladak kumyo, Lekthe Rong. Monsing Lekthe Rong. Monsing Lekthe Rong, Teron hem. Rajiv. Rajiv. Rajiv Teron hem. Pini arni saranthok keklem ke. Neli pen neli lamthe si kaningje, je ahoklo, ningje nangji pulo lasi ahoklo. Pini det kali, non pini pen chenglok. Athe mane vophong kethom kechoklo. Vophong kechok aningkan si, halaso aningkan ahut pen non pini arni si, so, la saranthok kethok ji aron abangke kopi pulo. Neli don atum, mate neli ong atum, latum angthun ave apusar, pisar. Ove kethom asar. Lake ove hini asar kali, ove kethom asar si kechethok. Lapen vophong kethom pini kechoklo. Lasi laso apusar pisar kachethok adim aron abangke, mane lake tirim tram angthun chardom nangkok, chardi nangkok, chethok nangkok. Lasi pini arni ke lake saranthok puke pisar pusar ove kethom asar aphansi kethok. Lasi ove kethom asar aphansi kethoklo. Lapen ladak itum ke kethok nangji adim aron abangke lake dak ritlo jalo si thok nangkoklo. Ako pen ateng. Lasi laso kethok angdeng ke neli don Teron asor aphan neli si akurulo. Lasi non vophong kapachokpi arni lo pini arni. Labangso vophong kethok. Kapachok arni abangke aphrangsi akurusar hem nanglepo, ahem along. Hadak aningve phu ningdok phu ningme aphansi pipo ajo vopi ya. Lasi adap kuru hor chipipo akuru abang. Lasi angko haritlo ladak si vopi jon, phakpi jon pipo. Lasi vopi jon phakpi jon pipo. Atimu timi abangke lake dak ingthum nangkokpo. Lasi atimu timi kangthum nangji ke lake angdeng tin do saranthok pu angdeng abangke batai kethom si vophong pachokji. Lasi pini arni abang an ke batai kethom vophong kethom kapachok si nelitum pini ladak rit along keklem. O, la saranthok atimu abangke ilitum Karbi khei Hemphu Recho mate khei ilitum Karbi kurpho arat akhei. Athe saranthok abangke lake ilitum phisar phisar atimu bina. Phisar phisar atimu mane saranthok aphan ilitum kipi nangji abangke, labangke ove kethom asar aphan kipi nangji. Ili methang pen chenglok avophong pulote, ili po, ili phu, ili phusar. Ili phusar. Laphan si thokji. Lake akaprek kethok thele. Ove kimi aphu aphan ke saranthok pipe. Lake hala ove kimi ili phu aphan ke, lake iphu ningme, iphu ningdok pusi chipu. Hala ili phu apo aphansi, hala ke ove kethom asar aphansi, ilitum saranthok pusi pini pu aron dak si vangji. Nangsi neli ta, kani le mate ove kethom. Ahokpet ke vophong kapachok pulote, rit along, vopi jon, long jon ripo. Lapen hala atimu abang ta, halaso Teron asor puno, Bey asor puno, Kro asor puno, Karbi kurpho puno. Vophong jongsi kapachok pute anjok andoi pu alam abangke lake, kopima, dak pen chikur ponpo ha hem si vopi jon phakpi jon chipi thupo. Hadak chipipo noksek along si hem arlo he. Noksek along chipipo, hasul abangke sorgo si toipipo. Ha Bhoikun, Bhoikun pute sorgo lo mati. Hala ke Arnam athe alongsi asar pensi pacherappo. Hala ke tirim kalilo Arnam mandetpo. Lake ingsek selo, lo ta ingsek selo, ya ta ingsek selo. Mo anam thekar kli husi, ha susia, hala saran ba husi, hala si dengdunpo. Lasi ove kethom asar puke Boikunto nangpo la ansi neli ta ningje i nangthan thechelo. Longki Ingti. Nangli konat pensi kevang ini? Ha? Konat pen kevang ini? Neli kevang ha Chinthong Pinporong. Chinthong Pinporong, Chinthong Meji. Nake nangli dam mate so. Chinthong Meji. Cholo ma. Karbi akhei ilitum, Karbi akhei ilitum ajutang mate phisar phusar atemo abangke bangphutin Karbi kurpho ta kabor-i si kenangsot. Phisar phusar ove kethom atemo ta kabor-i si nangsot. Lasi neli abangke neli ta pini vophong ta kapachoklo. Bangphutin a-Karbi kurpho ta thek pen nangji pu ansi phisar phusar cheng kachingki thek nangji aphan mate kachingduk thek nangji aphan abangphutin akhei akorte mate bangphu akhei a-Karbi seta labang kabor-i chani aphansi neli abangke kachiningrilo rat alam pharo aleng pharo aphan ta lasi neli tongkok. Karbi akhei phurkimo alam ove kimi aphan ilitum ajutang jongsi lahai akhei phisar phusar ove kethom as atemo jongsi ilitum jongsi chichinine chemathadunde chardom thekthe ipi pen chenglok ipo pen chenglok iphi sar phusar pen chenglok pen jongsi lahai aphurkimo jongsi ilitum ove kimi atum jongsi pipo aphan jongsi charjudunde te ilitum abangke Karbi jutang phurkimo abang ta dak ke kevar isi konglo mate ikethek thesi konglo lasi kethek nangji aphansi sarpi sarpo, non, iliphu iliphi ilipo ilipi atum mane Karbi jutang atum ta latum aphan ta kelang nangji aphan mate karju nangji aphan kethek nangji aphan abangke sareng lupo aphan ta kali ba kethek thi ulupo aphan ke lake kabor-i dun nangji ove kimi atum ta nangtum ta kabor-i nangji aphansi nelitum ahin pen neli pen nangchiningrilo laso alam si lake bor-i chani bor-i chalo tangte la Karbi jutang abang ta dak nangklang hako atemo ta nangklangpo nangthanpo nangmumpo nun no atemo no. News abutung aphan neli tirikam ning angsam pen nangkeman kardom nangpilo, kardom. Si nelitum la pini sar anthok abangke lapuson helo, nelitum aphusar abangke Mon Teron pu helo, nelitum aphusar amen. Lapen neliphi abangke Kasang Tokbipi. Kasang Tokbipi alangtum aphan ichorsi nelitum ove kethom asar aphansi nelitum neli phusar mane aphansi chardomlo, ba kachethoklo. Lasi la kachethok cheng abangke nelitum abangke 1996 bon nelitum kechengsi abangke, avophong isi abangke. Lapen ako second avophong thu abangke 2002 aningkan, 2002 aningkan si angbong abang pachok thulo. Lapen non ke last avophong pajut abangke la neliphu Mon Teron pen neliphi Kasang Tokbipi atum an abangke kepachok aningkan abangke penang ke 1993, 23 aningkan si, 2023 aningkan pini arni anlo, lasi laso aningkan abangsi nelitum la neli phusar aphan ke kechi ke ne kethok abangke pajut-iklo. Lapen nelitum la nelitum laso neli phusar atum atirim mane nihu ketho ane, asar nihu sar mane, kol thelo ma ingdeng kethom anihu abangke nelitum anihu abangke Tokbi asor-iklo, nihu kangthimlo, Tokbi asor lapen ako ingjir abangke nelitum abangke lata lekthem si kele amatsi neli amen ke Kache pu ta pu ako aphrang abang somite lo ho. Harvi. Harvi Teronpi lapensi nelitum abang laso angjir abangke nelitum kachophai-iklo. Lapen ako second ne pine third abangke Phili. Lake nelitum angni, nelitum ani sarpi aso. Laso aphansi nelitum ke kachephailo han sem, Terang hem si kele. Lasi alangtum nangchetongdunlo. Lapen ako dak nelitum la Lekthe arong. La non Monsing Lekthe, aphrang ke Monsing Lekthe pulo non abangke. Kali amen. Donison Lekthe, to asar, nelitum abang dunbomlo, la nelitum ansi, pini laso asar abang nelitum kachophai-iklo. Than abangke la nelitum la neli phusar abang ove kethom asar abangke pini kepachoklo apot la abangke nelitum abang kangtonlo. Lasi alangtum a-life abangke nelitum ke la Karbi phurkimo, mane Karbi phurkimo mane la Karbi kurphong abangke pini alanglitum aphan ke nelitum abangke kabidailo mane la uphong ta kechoklo. Lasi ho sining angsong si alanglitum aphan ke toi-ikpo. Lasi mo nelitum pini akam ajam la chojun choku punoi, peng chor, peng Hemphu chorpi punoi, ba biya baru tam punoi nelitum abang laso echor na neli phusar atum aphan ke mo tirim ta nelitum ingsekponpelo, alangtum ke arnam kethe along logosi do-ikpo. Nalo.